شفيا وشفاء من كل داء. اللهم عاملنا بغفرانك ومن علينا بفضلك وإحسانك ونجنا من النار وعافنا من دار الخزي والطوارئ وادخلنا بفضلك الجنة دار القرار واجعلنا من الذين أنعمت عليهم في دار رضوانك يا من ظهرت معرفته ولا يخفى وجوده وعم جميع خلقه كرمه ووجوده. اللهم لا تجعل هذا آخر عهدي من هذا الموقف العظيم. اللهم لا تجعل هذا آخر عهدي من هذا الموقف العظيم. اللهم لا تجعل آخر عهدي من هذا الموقف العظيم. وارزقني الرجوع إليه، وارزقني الرجوع إليه، وارزقني الرجوع إليه مرات كثيرة، مرات كثيرة، مرات كثيرة بلطفك العميم، بلطفك العميم. واجعلني مفلحا مستجاب الدعاء فائزا بالقبول والرضوان والتجاوز والغفران والرزق الحلال الواسع. وبارك لي في جميع أموري وما أرجع إليه ومالي وأولادي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا وذرياتنا وإخواننا وأهلينا والحاضرين والغائبين من المسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. قبول بجاهك. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. يا رب قد غاب الخلاف وهالنا خطوى القروب وحادثات زماننا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. يا رب قد عاز النصير وما لنا إلا نرجوه لكشف كروبنا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. هل ثم غيرك يا إلهي يرتجى أو هل لغيرك نشتكي أحوالنا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. أو هل يغيب رجاؤنا بك سيدي علام ليس يغيب فيك رجاؤنا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. فبحق رفعة سرك الموضوع في أسمائك الحسنى بلطفك وفنا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. يا ربنا إنا توسلنا بما بهدى للدين القويم هديتنا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. المعتبى المختار من قاد الورى ورقى إلى رتب الأولى لما دنا. ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. لولاه لم نشهد سنا برك الهدى كلا ولا زدان شموس يقيننا. ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا. وأصل كل فضيلة
وجميلة وأشرف رسل الكرام حبيبنا ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شئا يا رب وفقنا لما ترضى ولا تجعل إلى سوء الحساب مصيرنا ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا واجعل توكلنا عليك ولا تكل بسوى جنابك يا إلهي أمرنا ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا واصلح فساد قلوبنا واجعل لنا من كل هم مخرجا وارأف بنا ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا وتعاطف اللهم في غفراننا قد كان منا من قبيح ذنوبنا ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا واصلح عواقبنا وسهل أمرنا وانصر وأيد من يؤيد ديننا ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا واشمل جميع الحاضرين من كل ما ترضى به يا ربنا ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا وافض علينا سوق عفوك واسقنا كأس الروية من حياض نبينا ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا واختم بخاتمة الرضا أعمالنا واجعل على توحيد آخر عمرنا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا واختم بخاتمة الرضا أعمالنا واجعل على توحيد آخر عمرنا ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا واختم بخاتمة الرضا أعمالنا واجعل على توحيد آخر عمرنا ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا وافض على العبد الذليل مواهبه واشلو من أواله مما جنى ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا وعلى الرسول أبي البتول محمد خير الأنام صلاتنا وسلامنا ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا وعلى الرسول أبي البتول محمد خير الأنام صلاتنا وسلامنا سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا وعلى الرسول أبي البتول محمد خير الأنام صلاتنا وسلامنا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا وعلى جميع الآل والأصحاب من وأنجم غارت بآفاق سنا ندعوك لا ندعو سواك إلهنا فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا Ee Mwenyezi Mungu muhifadhi rais wetu mjakazi wako aliye dhaifu Samia binti Suluhu Hassan, uwafiqha lima fihi khairul bilad wal ibad, na umwafikie Mwenyezi Mungu kwa ajili ya yale ambayo ndani yake imo kheri ya miji yetu Tanzania na waja wake sisi raia. Allahumma sadid khutaha, Ee Mwenyezi Mungu ziongoze hatua zake, waainha ala adai al-amana, na umsaidie juu ya kutekeleza amana ya uongozi ulioiweka mabegani mwake. Waj'ali tawfiqa halifaha fi kulli masaiha, jalia kuwezeshwa nawe Mungu kuwa ndiye jambo lenye kuambatana naye katika kila mapito yake. Allahumma rzuqha al-bitanata salihah, e Mwenyezi Mungu mruzuku wasaidizi waliowema, allati tuinuha ala al-haqq, ambao
wenye kiu ya kumsaidia juu ya kutekeleza haki. Wabaid bainaha wa baina bitanata su, na weka mbali baina yake yeye na baina ya wasaidizi waovu. Allahumma allimha rushda wal hikmata fi qararatiha, Mwenyezi Mungu mpe ilham ya uongozi na hekima katika maamuzi yake. Waj'al al-adla war rahata asasa hukmiha, na jalia uadilifu na huruma kuwa ndio msingi wa uongozi wake. Allahumma ij'alha sababan li khairi watani Tanzania wa ahli, Mwenyezi Mungu mjalie Mama Samia awe ndiye sababu ya kheri ya nchi yetu Tanzania na watu wake. Wanshur ala yadaiha al-amna wal amana war raha, na eneza juu ya mikono yake amani, usalama na maisha bora. Allahumma ij'alha mubarakatan aina ma kanat, Mwenyezi Mungu mjalie awe ni mama mwenye baraka popote awapo. Wajiziha khairal jazai ala juhudiha, na umlipe malipo yaliyo bora juu ya juhudi zake. Allahumma wafiq ar-rais Samia bint Suluhu Hassan lima fihi khairu Tanzania wa shabiha, Mwenyezi Mungu muwafikishe Rais Samia bint Suluhu Hassan kwa ajili ya yale ambayo ndani yake imo kheri ya Tanzania na wananchi wake. Waidha bil hikmati wal basira, na mpe nguvu kwa hekima na busara. Fi binai dawlatin adila, katika kujenga nchi yenye uadilifu. Ya'muqu fiha siyadatul qanun wal haya al madaniya wat tadawul silmi lisulta, na tukuomba Mwenyezi Mungu furika kwake uongozi wa kufuata sheria na maisha bora ya wananchi, na vile vile amani kwa uongozi. Allahumma khudh yadaha, Mwenyezi Mungu ushike mkono wake umuongoze ila kulli ma fihi i'la Tanzania wa rifatiha, katika kwenye kila ambalo ndani yake kuna kuinyanyua juu Tanzania na kuipeleka juu zaidi. Warzuku halbitana saliha, na umruzuku wasaidizi wema. Allati ambao tuinu ala alislah, wenye kiu kwamba wako tayari kumsaidia juu ya kutengeza na sio kuharibu. Wa tahqiqi aladli, na kuhakikisha uadilifu unapatikana. Waj'al khutaha mubarakatan, na hatua zake za uongozi zijaliwe Mola ziwe zenye kubarikiwa. Nahwa nahdha, upande wa kuleta maendeleo. Yuhaqiqu lishabi hurriyata, yatakayowahakikishia wananchi uhuru wao wa karamataha na utukufu wao. Allahumma ja'al ahdaha, Mwenyezi Mungu jalia kipindi chake cha uongozi ada istiqrari wa namaa, kiwe ni kipindi cha utulivu na ukuaji wa uchumi na maendeleo. Wa wahdati, na umoja wa salam na amani. Wa ainha, na umsaidie ala tahqiqi alkhair, juu ya kuhakikishia kupata kheri likuli abnai alwatan, watoto wote wa nchi yetu Tanzania. Innaka ala kulli shay'in qadir, kwani wewe Mungu juu ya kila kitu ni mwenye uwezo. Allahumma aminna fi awtanina, ewe Mola wa haki tupe amani katika miji yetu. Wa aslih aimatana, na uwafanye wawe wema viongozi wetu. Wa ulata umurina, na wanaoongoza mambo yetu. Wadim alaina ni'matal amni wal aman, na dumisha juu yetu neema ya amani. Allahumma inna nas'aluka watana Tanzania, Mwenyezi Mungu sisi twakufanya wewe kuwa mlinzi wa nchi yetu Tanzania. Ardhahu, ardhi yake, wa samaahu, na anga lake, wa ahlahu, na watu wake, wa khairati, na khairi zake. Fahfadhhu, ihifadhi nchi yetu Tanzania biainika, kwa jicho lako, allati ambalo la tanam alilali. Allahumma ihfadh alwatan Tanzania, Mwenyezi Mungu ihifadhi nchi yetu Tanzania. Waqihi sharra alfitan, na uikingie shari ya fitna. Ma dhahara minha wa ma batan, ile iliyo dhahiri inayoonekana na isiyoonekana. Waj'alhu, na uijalie Tanzania aminan, kwenye amani, mutmainna, yenye utulivu. Wasaira biladil muslimin, na miji mingine ya Waislamu. Allahumma ihfadh watanana bihifdhika, Mwenyezi Mungu ihifadhi nchi yetu Tanzania kwa hifadhi yako. Allahumma adim alaina ni'matal amn, Mwenyezi Mungu dumisha juu yetu neema ya amani wal aman wa siha, na uaminifu, vile vile afya fil abdani, katika miili yetu. Wa raghadil aish, na ubora wa maisha ya rabbal alamin. Allahumma ja'al watanana Tanzania, Mwenyezi Mungu jalia nchi yetu Tanzania wahata lil amn wal aman wal
raha, kuwa ndiyo kitovu cha amani na kimbilio la watu wote kutafuta amani na maisha bora. Allahumma adim alaiha istiqrar, ewe Mwenyezi Mungu dumisha juu yake utulivu, wahfadh ahlaha, wahifadhi watu wake, wa qadataha, na viongozi wake, wasrif anha, na iepushie nchi yetu Tanzania kulla suin, kila baya, wa fitnatin, na fitna. Allahumma man aradaha bikaidin, ewe Mwenyezi Mungu mwenye kuitakia Tanzania baya lolote, vituko, vitimbi, faj'al kaidahu fi nahri, vitimbi vyake vijalie katika shingo yake, washghilhu binafsi, na umshughulishe yeye na nafsi yake, wadim alaiha ni'mat as-salam, na dumisha juu ya Tanzania neema ya amani wa itminan na utulivu ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiy al-ummi al-habib al-ali al-qadir al-azim al-jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dua tumetayarisha Kiarabu, lakini tukao ifasirie kwa Kiswahili ili ipate kueleweka. Tumepakiungiza قريش نقول أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش لإيلافهم الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر النفاثات ومن شر حاسد. يا محمود كوبي وانا. بسم الله تعالى والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك، وانشرها علينا في خزائن رحمتك، وحملنا بها حمل الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير.